Vong lao ti thoi ma kin sa ti thoi tăn na căn đảy lục lan na bên khảu pay sa lục lan bên leng pay đon. Au wa sam hôn chết phek a vong cô khân ti đảy kin đin đảy du a wa sam hôn chết phek ma son châu khỏi ai ma son tung khỏi du. Nâng ai tho ti kin na hôn nỉ a, mử sa cắm thu kin ra ngòi, mử sa cắm chu kin ra ngòi, ra du kin phăn cây cổ kin pô cây thê. Kin cây cắm hòn đen, kin cây seng hòn lồng cây cổ, thọt hòn đen cây seng hòn lồng hôn nỉ, mử sa cắm thu kin ra ngòi, mử sa cắm chu kin ra ngòi, ra du. Tâm ki tâm săn tâm mang sư cắt tai hai cắt tê sư cắt tăng mì song mun mong tăng mì vì tăng tắc tăng kin sa tắc tu kin lau. Nâng ai a tho ti kin lau tam lô lục kin pay tăng bong tam tăng pay tăng vi a tăng au đảy vi khỏi ma tăng đảy khăn khỏi đảy cốc mi au chỗ mi đảy a. Ti a hang thi quyết a ti a ma hết cốc tam lô ma hết cốc tam tăng. Sing a mư thôn a cốc say ki mi say lông a ti a cốc sổ bà sam. Cốc sổ bà sam ma năng a kim ma lưng năng sông bốc a kim ra hết cốc tam lô hết cốc tam tăng say ki khỏi lưng say lông khỏi đi. Ti a hing a păn tương a năng song a ti hết cốc a song sam bi chu khắp hùng cha si a bi chu say hết cốc tam lô tam tăng tam lô lục hết pay tăng bong tam tăng pay tăng vi. Tho ti kin đảy lau ti bên, tho công kin đảy sa đi sa, sư kha tô păn phái au lăng. Sen sai tô păn păn au ngư ta au gắp au đon ta au con au lăng au con đi phăng au lăng au y. Ngai a kin lau a sư khắp mi sư mơ hư may may khắp mi cung đảy hư bần sư khá chao kỳ cung ngân sen chao kỳ phàn. Ngâm kỳ dăm săn dăm mang văng cổ kin lau đi bên xa đi ra chính ngân giao tòn ma pia tòn tưng tòn nổ vô đài. Nọp đảy cú tia bên nọp đảy pang đi ra la nọp cú a lông nhục tay tăng vòng tu lao tăng đi. Chính ngân giao tòn ma pia tòn tưng a tòn nổ chu vô đài tòn tăng căn vô câu a lục nam đi gần say qua. Qua hong mi kim ngân ca hong nong căn đi con ca lăn cảm ơn tay mã bây giờ. Qua cưng căn đi ra đòn ta ăn khai này nghìn thân ca thân mình. Cung này mi na thân căn thân ma a thân kiều thân kiều ma mi ta. thăm pê con công khôn sí hưng phi đi na hưng phúc. Con ơi, băn nảy lục luận bên khảu pay sa, băn nảy pỉ nọng anh em bên đeng pay đon na khảu chu bên đeng du hắc nẳng chu chai. Pay tăm băn na chết phết mà qua áo kê tường, con săn mà qua pay kê kì, con ơi, kê tăm kì tăng pay. Kê tăm săn tăm mang tăng du a bai ma lòng a ha tỉnh tu lao lòng hốc công tu ngục công tu ngục tăng lòng. Con kê con vang miệng gắt nè. Lòng tua lao tăng vi vong ê tỉ nhục tay đâm lai tỉ tu lao đâm a đập đâm vi a bác ca ngân tay tay kiểm tam. Cha ba khen sai pay chêm lô a tam háp nhá ha háp pin tam háp nhá pay ta. Tam háp nhá háp pin yang pay a. Tam háp nhá pay ta ngả háp pin pay tay a tiêm tưng mày ổ lòng đúc tay tăng vong tưng mày pay lòng tua lao tăng đi. Vong ê du nhục tay tỉ ma du tua lao tỉ tấn na tay a tam mùn chết chết linh hồn khăn a tỉ tay khăn a nina tay du ma ca hảo kết sương. Ma ca pay kết tỉ a vai ma lòng chết tên tu lao lòng pet lòng tu ngục a vai ma lòng tâu tên tu lao. Vai linh lòng khi ma phung tu ngục ca lòng tu ngục tăng vong lòng tu lao tăng đi a tam mùn chết chết linh hồn. Ô hàng cha đảy a tam chết chết đến tỉ a chết ngục căn sâu ép hồn đến mư tăng lòng thôn a tỉ. Thôn a tỉ mư nhục tay bộ an a thôn nên mư tu lao bộ ôn mư nhục tay tay khum tu lao tay bộ. Con ê băn nảy lục luận bên khảu pay sa lục bàn bên leng pay đon a khảu tu bên leng du hắc nẳng tu chai. Tay vong cô khăn a tỉ tay in linh tay du a bác ba bắt tay a sực bếc cô thao. Bắt tay sực cô bồ sa chạp a bắt tay mảy bồ lòng hình bắt tay kinh bồ lòng nê sực cô thao sực cô bồ sa chạp. Tay a ma lòng 11 tên tu lao 12 bông nhục tay a tỉ nhục tay đâm lai. Tỉ tu lao đâm a đập đâm đi a bác ca ngân tay tay tiền tăng ngân vàng tay kiếm lô tam háp nhá ha háp pin. Tam háp nhá pay tăng ha háp pin pay tay a tiêm tưng mày ổ lòng nhục tay pay sa tưng mày pay lòng tua lao pay a tăng. Con ê du nhục tay tỉ ma du tua lao tỉ tấn na khay tam mùn chết chết khăn a tỉ tay kinh a nên tay du. Tay ma lòng 13 tên tu lao 14 phung tu ngục a vai ma lòng 15 tên tu lao. Tay linh lòng 16 phung tu ngục a lòng tu ngục tăng vong lòng tu lao tăng đi a vong ê du tu ngục tỉ ma du tua lao tia tấn. Tỉ tu a ngục đâm lai tỉ tu lao đâm a đập đâm đi a đắc ca ngân tay tay tiền tăng. Nhà ca ngân vàng tay kiếm lô a tam háp nhá tay tăng ha háp pin tay tay. Kem tưng a mày ô lòng nhục tay tăng vong a tưng mày pay lòng tu lao tăng đi a vong ê du nhục tay tỉ ma. Du tua lao tỉ tấn na tam mùn chết chết khăn tỉ tay kinh a nên tay du. Au a tam mùn chết chết ca thôn si mư tỉ đồng lông mương đồng pang a mư a lộ thăm bỉ con công. Tam mùn chết chết du đồng pang ma tay du đồng lông ma thôn. Tay ma lòng a 17 tên tu lao 18 phung tu ngục a vai ma lòng 19 tên tu lao. Vai linh lòng 20 phung tu ngục a lòng tu ngục tăng vong lòng tu lao tăng đi tam mùn chết chết linh hồn. Tô a hàng cha 38 tên tỉ. Con ơi, băn nảy lục lơn bên khảu pay sa, băn nảy lục ban bên leng pay đon, khảu du bên leng du hák pa nẳng du chai. Sai a sam mưn a chếp thết khân a tị tay kin đin đay du a bong ơi ma lô cắp ca lâu. Ma lô lông ca ba ca ma ca hao kếc thơng, ma qua phay kếc ti a kếc phay sam tu ca kếc phay cảu tu lâu kếc ti kếc tăng hăm ti sa na tăng. Tăng hai thơng nương hai ôn na na kay bu đảy nắm ma nên chêm ma đô ơi. Tai ma lông nhi ết tên tu lao nhi nhi công nho nhục tay a vai ma lông nhi kham tên tu lao. Tai minh lông nhi chi phong tu ngục ca lông tu ngục tăng vòng lông tu lao tăng vi a đi tu ngục đăm lai. Đi tu lao đăm a đăm đăm vi a bắc ca ngân thay pay kiểm tang, nhà thay ngân vàng pay kiểm lô, tam hạp nhà pay tang. Hả hạp pin pay thay a, tiêm tang may ô lông nhục pay pay sa tung may pay lông tu lao pay tăng a vong ê du nhục pay ti mang. Ca ca kì pay sụp bếc bố sa hồ, kì pay sụp bố bố sa chạp, cất pay mạy bố lông hin, cất pay thinh bố lông nết. Cất pay a tham a chip củng hin bếc ca, cất pay chip chip củng hin cha, bố hin lếc mưn chip hàng, bố hin cha mưn chip a lếc. Tay mong cô khân a tị tay kin đin đay du a vai mạ lông a nhi a ha tin tu lao vai binh lông nhi hốc công tu ngục. Tị tu ngục tâm lai tỉa tu lao đăm đập tâm đi a bắt ga ngân thay pay kiểm tang sen sai pay kiểm lô. Tay a ma lông nhi chết tên tu lao nhi pet công tu ngục a lông tu ngục tăng vòng tu lao tăng đi tị tu ngục tâm lai. Tu lao đăm a đăm tâm đi a bắt ga ngân thay pay kiểm tang ngân vàng pay kiểm lô tam hạp nhà pay tang. Hả hả pin pay khay a tiêm tưng may ô lông nhục tay pay sa tưng may pay lông tua lao pay tăng. Mong ê du tu ngục ti ma du tua lao ti tân na bơ cất pay sụp bếc bố sa hồ, kì pay sụp bố bố sa chạp. Pay mạy bố lông hin hin bố lông nết. Tay a ma lông nhi cáu tên tu lao, vai binh lông sam chip phong tu ngục ca vai ma lông sam ết tên tu lao. Tay a binh lông sam chip ca nhi phong tu ngục ca sam sam chip tu lao sam chi phong tu ngục lông tu ngục tăng lông tu lao tăng vi. Lông sam a tên tu lao sam chip hốc phong tu ngục ca mong ê du tu ngục chi ma du tua lao chi tân a linh hồn. Cô hàng cha đảy a tham chip pet tên ti du tu ngục ti ma tu lao ti tân cất pay sụp lếc bố sa hồ. Cất pay sụp bố bố sa chạp ta cất pay mạy bố lông hin, cất pay thinh bố lông nết. Kì sụp pan đơ hồ kì sụp bố ti hăng a kì sụp lếc đơ đa. Mong ê du tu ngục ti ma du tu lao ti tân a tham hưn chip pet du ti trong lông mương trong vàng. Tham a hưn chip pet du ti a chip ti ti a lô tham đi tham hung a. Ti a thun ti a năng tụt thun nên năng on a thun ti du ti trong lông mương trong vàng. Mong ê băn nảy lục lơn bên khảu pay sa, băn nảy lục lan bên leng pay đon a khảu du bên leng du hắc. Mong ê du nhục tay ti ma du tu lao ti tân a khai khai tân đăng ma ti ma khai khai tân đăng ti khai a hao lục ti ma păn. Mong ê ết thun nhi hưn tham hưn chip pet ca du tu ngục ti ma du tua lao ti tân a păt pay a tham chip côn hin lếc. Păt pay chip chip côn hin kha, păt pay hin lếc bố chip kha, păt pay a hin phang bố chip hin. Păt pay mạy bố lông hin, păt pay hin bố lông nết ca mong ê tham hưn chip pet linh hồn. Khai khai theo lăng mạ tay bàn, khai khai theo lăng lông lăng linh tay du a khai khân lăng mạ bố đàn lăng linh bố đón. Mong ê khai khân na tham ha tên tu lao tham ti công tu, khai khân tham tham tên tu lao tham ti công tu. phi khăn na khai khai khăn năng mạ bác bàn khăn năng mưng phi tô khăn. Pay a 37,000 ca khăn phi đảy khăn khăn đảy đu a choi khăn 31 trên tu lao. Pong e choi khăn na 31 ca pong tu lao 30 pong nhục tay a choi khăn cha nhị câu trên tu lao. Pong e khai khai theo lăng mạ tay bàn khăn lăng trên tay tu a choi khăn nhị pet trên tu lao. Choi a khăn na nhị hốc pong nhục tay choi khăn nhị ha trên tu lao choi khăn na nhị phi pong nhục tay a khăn lăng mạ bác bàn. Choi a khăn phi đảy khăn khăn đảy đu a choi khăn na phi a phi ba nhị a ha trên tu lao nhị phi pong nhục tay. Choi a khăn nhị tham trên tu lao pong e choi khăn nhị phi pong nhục tay a choi khăn nhị ét trên tu lao. 37,000 ca choi khăn 20 pong nhục tay a choi khăn 19 trên tu lao. Choi khăn phi đảy khăn khăn đảy đu khăn 18 trên tu lao 17 pong nhục tay. Choi a khăn na 16 trên tu lao 15 pong nhục tay 14 trên tu lao pong e ma lăng mạ tu lan ma lăng mên ô rô. Kỉ pay sơk lĕch bô sa hô, kỉ pay sơk bô bô sa chạp, păt pay mạy bô lòng hinh hinh bô lòng nê. Pong e khai khai choi khăn na 15 trên tu lao 14 pong tu ngục choi khăn na 13 trên tu lao. Choi a khăn na 12 pong tu ngục 11 trên tu lao khai khai choi khăn 10 pong tu ngục. Choi a khăn 9 trên tu lao choi khăn na 8 pong tu ngục a choi khăn 7 trên tu lao. Pong e ma lăng mạ bô đàn ma lăng mên bô đòn a choi khăn 7 trên tu lao choi khăn 6 pong tu ngục a. Choi khăn na ti a 13 ti a. Mưa a 4 trên tu lao ma 3 trên tu ngục khăn 1 trên tu lao. Du phăn mộ ma thầy du phăn tham ma thôn a phăn mộ thịt ti a ti a nộ lung thọc thôn lung a. Du phăn mộ ma thầy phăn tham ma thôn vong ê dâu dâu khăn thịt mày mày thôi khăn đảy chất khăn a ma lô cắp mộ bưng. Vong ê dâu dâu ma lô lung khăn kha ê vong ê dâu dâu ma ti khâu khăn thô ti a vong hôn ma ti khâu tắp thô bưng. Ma thịt ti ti bàn biển con công mưa a ta đình đồn con ma a phôn đình đồn. Con công bàn tô nắp ti nai kai đi cu thô ki con hông bàn tin đồn. Thô công con hô cô hô đồn tin bọc a vong ê ma thưng ti pắc tu phong hôn ma thưng tu pắc tăng a năng pắc tăng đi đồn. Vong ê năng pắc tu đi chai a vong ê ti a bao nhục ti đi khom đi ti khắt. Ti pao mâm ao khao ti khao đang ao biết. Vong ê bác ca nằm bơ cụt khao tang nằm bơ tao khao ti a khao nạ pắc tu. Khao đang pắc tang a vong ê ti a. Vân sư khá pắc tu a vân sư đang pắc tang a sư khắc ti sư mơ hư mây. Mây quát ti tung mây hư vân a vân sư khá pắc tu vân sư đang pắc tang. Vong ê vân sư khá pắc tang bia bê, vân sư đang pắc tu bê ta bao nhục ti bê khăm ti ti cắt. Ti pao mâm ao khao khao đang ao. Vong ê tòng giác ti kin khao tu bê, ti kin leng tu hạp a hô khao ti kin nắm tu tai. 37,000 tu pắc tang pin khăn tu pắc tu pin sek a nhập khâu tự. Tu pơ sốc mình bang hảo bang đang mình ôn a nhập khâu tự bưng bang nhập khẩu tự hảo bang nam bưng. Tiếp tu cặp ti tha thương ai nào tia tắc. Vòng nhập nha. kin lỏ kin nu kỉ chua na. Ngắm kỉ bả quay khăn thác ꞌcọ chắng bông ꞌmí hăn lổ thang ꞌmá ꞌlớ. Nhá bả đảy nạy đảy hăn ꞌcọ lư. Nạy đảy hăn ꞌcọ lư ti đảy thông à. Cả cái thầy cái cho. Mày cả có thầy cái cho, cho ꞌmá mì lăng. Có ăn cũng mày lộc với háo vô, cũng mày lộc với háo đấy. Mày thấy.